Nimbano orasyon manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nanalo saya. Maamuak pa ingatan, kinapod mo. Di ka mapukawan itinamnama, Ma'am Althea. Rumwar tumitla ang tikinapod na o. Kat mabawim tikinabak ng ti pamilyam. No agpatingga lang, iti panagpalpali. Awan ti mapasampan. Ma'am, Ada na pa nun, kung aram. Parang umayon kanyak ti kanip. At mamuak ti palimad ni Ninong Brown. anya dahi taan na panunod mo, Ma'am Althea. Sige na. Ibagakan ka. Dumnag ka. Anda yung ti pinagnak. Tapno laeng masurotak ti dalan niyag turong iti lugar paliiwan mi kini Sir Miguel. Kinasaya. Ha? Adda lighthouse iti san unay nga dayaw. Kan adda makitak abalay iti igid ti baybay. Ha? Armado alang laki ti makitak. Nakatakder da iti abay ti poon ti nyaw. Ay, positiba. Hideout laki di ti balay ang makikita. Nasurotak namin ti dalang niyag turong iti dayta abalay. Ang mga no, agda makakita kanyang agwardya. Ipakamukin ni Sir Miguel ti nakita. Gusto pa ilan ti atap ko, Goryo. Pagdua-duan ti sungadan agait asimrekan idi ni Althea. Itilikod ang tinagnak, sir. Sinurot ko ti igid ti baybay. Saan ako niya masidag iti nalawa balay. At na kami nakita ka lighthouse kat ang mga no adda gwardya kat makita nang agpalpaliiw, sir. Uray ti dalan anang surutan ta idi kadadon Agosto kan bili. Pagdua-duan met dayjay, Goryo. Di ka madanagan, sir. Di dayja lugar ti sarunok kapaliiwan. Aganad ka lang, Goryo. Amang ano napalawlawan dayjay iti adu akabusor. Agpaggat kalakid. Ay, sir. Adda kayang ibagagkan ka. Anya dayta? Nagkita kami kini Conrad ti Kalman. Pakamok asibibiyag ka. Anya? Kasta unay ti ragragsak na idimbagag, sir. Kaya't nakamutan na makita. Sa dinong arutean ita ni Conrad. Nagawid bit iti lugar da, sir. Adda ka nun, napatag na ramidin na. Kasta ka di? Ay, sir. Ni Conrad ti kanayo na kadkadwam ti soldado ka pa. So, magagaran la una yan na makakita kang ka. Oo, awan ko makano tinapatag na ramidin na. Magorot kanyak. Goryo, kada kayo nagbalin nga impormante. Awan ti isal salomina. Da kayo lang ti pagtaltal ka. Sir, kanyaman niya oras. Si tadaan na katumulong kang ka. Agyaman ak unay kan ka, Goryo. Saan ako nagbayag, sir? Tuloy ko tagkalapit impormasyon ay panggap ka dagiti sindikataw. Sige, Goryo. Adamat paliiwak itangal daw. Asino ay, sir? Ti lalaki amang sipsipot kini Althea. Anya? Aging gayta. Pampanunutak no sa dino tinakakita iti daydi a lalaki. Pamilyar ti nga na kanyak. Sir? Wen. Malagip kon, Goryo. Ha? Jaske. Ni Benji dayjay. Ti sigud a soldado. Anya? Naikat dayjay a soldado. Gapoy ti dakas nga ramit pa. Naibalod pa yan. Gapotan na paltugan na ti may sakadagiti kakadwami a soldado. Anya? Ala, mapan kan iti papanam, Goryo. Mapanak metten iti aglawlaw, ti pakananda Althea. Nagado ti mangmangan a customer iti pakananda Althea. Agtalinawid aklata dito yung nagtakdarat. Nas ka na paliiwag ida. Dakas atao day dya a bench.
Apay nga da dito'y day dya tao. Nabayag matbasita na jak nakit-kita day dya ngawan ang bay. At da nagsardang akotse iti batok ti pakanan. Saan pwede misag ti nagmaneho? Sa balimat gaya matao. Nagturong iti pakanan. Nalabit. So, kidaday pa. Dadyan natay. Iso tim masidag iti lalaki adi kotse. Sino nga taday dyan ang lalaki? Ma'am Althea, uray dagiti babak nang. So kita yung diti pakanan. Nagaduti intake out da makmakan. Uy, Rod. Masadot ka dun nga to. Iso agim matangan iti kananda iti pamilyana. Talaga ngamin ang magustuhan dati lutlutwan tayo dito eh. Malaksid anala ka. Naraman pa'y dagiti potnahe tayo. Gusto ka, Toro. Kabaulan dagiti customer tayo ti presyo dagiti makmakan. Hi! Ha? Hi, miss. Kumusta ka? Ti bastos, alalak. Am-amom ka di na lalaki, Ma'am Althea. Altay ang kayang tinagan mo, ading. Anya ti masapul. Apay nga da ka dito. Mabisina. Kaya't ko ramanan tinutoyo. Altay. Sige, agpili kan iti kayat mo apotay. Ma'am, siya kung ti makamukan ko na. Mapankan iti kusina. Sige, Toro. Sabi nung iti papanam, Altay. Di na ko matalikodan. Ado pa ti aramida. Nakapili ka din iti si Dam, sir. Sana gaya mo na mabisin. Sukak pa. Bitakan. Diyos ka. Yak kaya tijar da dya lalaki Kurso na da lalaki ti ni Ma'am Althea. Saan matgayam nga umay mangan tiyawanan bay? Diyak kaya't asang wanda di alalaki. Bastos. Imanaw mat lang adagos itay, ma'am. Saan mat anangan? Tandaan ti lang nga di alalaki, Toro. Amangan magaramid iti saan na nasayaan. Wan, ma'am. Kandi kan rumrumwar ngagmay maysa. Naskan akaduan ka. Tapno di ka may sagmak. Kabalak apar makanday di alalaki. Gapukan ka, ma'am. Toro. Agasam. Amuna pa yun dito pa kanan. Talaga asinurot na ka. Diyak nam naman, akas di aramidin. In masidaglatan kanya, idardak, ijasan. Sakbay nga agawit tayo inton madamdama, ma'am. Agpaliiwak pa'y. Tamangan noad dalang day dyan alalaking agsisiim itaglawlaw. Agsaga na kanyak day dyan alalaki. Noad daman dakas nga ramigan na kanka. Saan lang nga aramid iti kalukwan day ta apinchi. Dayjay. Nagturungan iti nang iparkingan na iti kotse na. Surote, apama na pumanaw. Adda ng sabat kan kuan alalaki. Buyot ni Mayor Carrion Dayjay. Umasidaga kadakwada, ngam sanak nga padlaw. Ang sarsarita da iti sangot ti nakaparada a kotse. Ditoy. Agpatinggak langan ditoy. Diyak magustuhan ti panangkit kita na itay kini Althea. Agdalaki di dakas apanggap na. Naglugandan iti kotse. Surutak ida. Benje, sa dino ka di pa iti papananda? Sarong karat ti kayam ko asultado iti paray na. Guntawayak ti kadak dito ini. Tapno makitak dagiti nabayagan ajak nakikita gayam. At tagayam gagayam mo dito ilimi, Benje. Wen, dagiti tagtuma. Kagitan ko asimbrak iti kinasultado. Dagiti matagtuma. Katwak iti ilikal nga ramit. Kas tagayam. Ala, iparpartak mo pa iti panagmanehong.
Si kapay lang tagmaneho, tamas sa tutak. Kaya't ko tag-relax, kapayatan ti panagtukaw ko. At ayun tayo yung lugar, Minji. Ibagag to lang no sarding monti kotse. Ha? Apay, Minji? Di nakamotorsiklo iti likutan. Itay pa nakaipos ka na ta. Anya? Iparpartak mo man ti panagmaneho. Tapaliiwag no data ti sursurutin na. Wan, Minji? Atay ta. Nagpartakan ti kotse. Paliiwag man no sumurot pa ilanay ta nakamotorsiklo. Ha? Pimartak man ti nakamotorsiklo amang sursurot ka data. Ipaltok ko. Ala, ibumbuntog mo ti kotse, tapaltugak tawanan pa yun. Matungpal, Benji. Punteriya at tiawanan pa yun. Diyan! Ha! Diyos ki! Diyak na puntaan. Kalaad mat yung buntog na ti motorsiklo na. Nalabit na nasiputan na ti panangirwar ko iti paltog, manipod iti tawa ti kotse. Nakadlaw ni Benji. Pinaltugan na tiyawanan ba yun? At tantupay sa balingal daw apa nagkita ta. Amok ti kabalan ng aramian. Tasigod mo't lang nga soldado. Nabayag iti kombatant. Iso anas kan ti panaganad. Kabalan day ta Benji ti pumatay. Benji, nagpukawan ti mang sursurot kadata na ka motorsiklo. No sino man day jay. Sa anak apabutengken ko ana. No intol-tuloy natin ang surot kadata. Takes laeng tinagpanagan na. Nalapit sa balin ti sinurot na adalan. Iti nakadanon iti nagsapalan. Ngala. Pagandaran mo't lang ti kotse. Sidagtan, iti balay ti gayam ko. Narabyan tayon dito'y pakanan, Ma'am Althea. Sa dino tinapanan ni Turaw, tagawid tayaw. Adabiit na panan nga, nana. Ay, nukano nga gawid tayaw. Isumati pa nagpasya-pasya na. Nana, nagpaliiw ni Turo iti aglawlaw. Taamangan no adda pay laang ti lalaki amang sipsipot kanya. Anya, adda lalaki ay amang sipsipot kun ka, ma'am. Kinapod no na. Inmay itay dito'y pakanan ti lalaki. Unak no agurdan. Yung pimanaw matladas. Ay, Diyos ko. Tiyak kurso na dati tigtignay na. Iso apaliiwan pa yung umuna ni Toro ti aglawlaw. Taamangan no adala ang dita amangar arubayan. Ay, nay, ni Turaw, ison ti sumungad, ma'am. Mala, urayan tayaw. Sinurot ko ti kikit adalan. Ha? Panmoga kam. 30 minutos ko na magmag na. Diyak pala na danon tilawag ti silaw. Ha? Nalabit abangay na dyan Sapay nagtagsan ti sa nga paskit abalaw. Kampay iday. Naglakta ako ak iti balaw. Ay, parpartak ko pa iti magna. No, daras amadanon ko tilawag ti silaw. Paano kung nagbayag dito yung baroahin daw? Dakayon ti makamu iti laboratory. Nabilang amin dagiti naripak asya bo iti rabaw ti lamisan, ha? Isungawan ti mga ala kada kayo. Pare ko tayo tabili. Pantay mo yan ang pagdagiti bro. Nasayat nga ron. Balot! Teske. Ada nakastrap dito yung aglaklako iti balot. Balot! Rumor kayo. Kitaan nyo jaglaklako iti balot. Saan arumbang ang makastrap ti sa bali at tao dito'y hideout? Baka tayo dito hideout, Bili. Mapay nga daglaklako iti balot. Isungarot arumwar kayo. Takitaan nyo jaglaklako iti balot. Tara sa
tam dahil sa lugar, ha? Ay, sir. Adda ngamin nakita kalawag ti silaw. Iso sinurot ko. Tao mayak aglako iti balot. Anda. Ay, sir, nay. Gumatang kayo ti lakok abalot, nay. Aw. Yung bagla sukat ti bambanog ko ngay may dito'y balayaw. Sigurado mo lang alumala ko kay Tibalot, ha? Tano saan? Dakas ka? Ha? Nay, si kamot, sir. Aglang nga ka di abak nang tapno pagduaduam. Gumatang kayo kitin, sir. Ala. Bilangan mamin nagitilakom abalot tagatangan mi amin. Ayos! Agyaman nak, sir. Ay, saan ka nagkamali nga meditaw ita maibos gayam amin alakok abalot. Ang kadwa! Kumasidig kayo amin dito, itamang tayo Tibalot. Armado dagiti lalaki. Mabibilag nga armas timot ta. Ay, siga. Anya tinagan mo, ha? Ah, just call me Goryaw, sir. In short, Goryaw. Ala, tinton sumaruno. Pumaykan to man nandito yung agla ko Tibalot. Takasapulan mi ti pagpapigsa. Ayos, sir. Anytime. Mangan kayo latay tilagok abalot. Ngam bayadan nyo, ah. Pasig nga armado dagiti lalaki nga dayjay. Nabibilag dagiti armas ta. Nasaya at launay dahil tangin haramit mo, Goryo. Antoy, sir. Apay dahil ta kwarta. Naglakwak iti balot, sir. Ay, nagulpe dagiti lakok abalot iti rabi eh. Kurang pay, ah. Idulin mo lata dahil ta kwarta, Goryo. Maaramat mo tumanin. Sir, kinapudno na. Agpalabasak iti may sa arabi eh. Aglakwak mo nin ija iti balot. Nagpatinggak lang amin iti ruar, tinagdakil abalay. Makigayam ka lang kadakwada. Penrumbang laang tinananay panagandad pa. Iti kasta, saan da ka amadlaw? Di ka madanagan, sir. Dahil tati paglaingak. Mang panunutak iti napintas awagas. Tapno makastre kak iti dakil abalay. Nasaya at nga no kasta. Lalaingan ti agtaman. Kumusta ang dagiti droga, Billy? Awan ti parikot, boss. Kinapudno na. Imat ko dagiti daduma na ripak ka siya, bo. Nakasaganan ang may deliver itangal daw. Nasaya at no kasta. Ala? Mapangay di bodega ta nakasaganan ti pangidulinan nyo kadagiti maideliver a droga. Anyangin ti pangidulinan mi, boss. Dagiti babasit ti pan nakaripak na asya ko. May karga iti supo ti chicherya. Dagiti madadakkel ti ripak na. Ikabilyo iti unag ti stuffed toys. Sige, boss. Saan na may katilinaon ti chicherya, Bill? Ilokyo lang dagiti babasit a paket iti sapo. Adamatan nakasaga na asiler. Tapno sana madlaw, analukatan dagiti supot. Mayat na ita na panunot niyo, boss. Mayat launay. Ala, mapan ka ni bodega, kat idaulwam dagiti kakadwa tayo. Siguraduhan nyo ang mayat ti pan nakarikap ti supot dagiti chicherya. Tapno sana madlawan ang garaw. Nawatan nyo! Dagiti mat staff toys. Siguraduhan nyo ang mayat ti pan nakadait tinasatsat apaset na. Tapno sana madlaw, ha? Nasken na may biyahe tangal daw dagiti epektos. Awanan tinapik sa kalaban tayo iti negosyo. Iso nasken lang nga ti may deliver. Awin kaya, Billy. Billy, Apay, Abelardo. kurang antikrudo dagiti lugan tayo nga biyahe. Anya? Ada ka dintad ni Don Braulio apagkatang itikrudo. Dahil tati parikot. Tapulos nga wanti nyamat na kanya. Kanyamatan ni Don Braulio. Nung daduma, naparabor. Kung dumay panggap itikrudo ti lugan, nagkirmat mat. Ala, di kayo madanagan. Ibagakon ko na data. Apay. Boss, agkurang iti krudo dagiti lugan tayo. Iso nagsubliak dito yung mansyon. Ta dumawat ak iti pagkrudo mi. Ano? Ano lang nga di mawad ang iti driver tayo iti paggatang iti krudo ah. Ito na ibos manen? Dahil tangamin ti bagbagada kanyak, boss. Ang mga no kurkurangan damat itad ko ang paggatang iti krudo. Awan gamin tititad na kanya karesibo.
Boss? Kasapulag dagiti resibo ti krudo, Bill. Iti kasta, ambok ti magasgastos ko. Uwan, boss. Numano agatan ti kwarta ti itan ko, naskan nga iso ti maikapil iti resibo, ha? Really? Uwan, boss. Ala, itan ko ken ka ti pagkatang iti krudo. Naskan ang maideliveran dagiti epekto. Goryo, inton rabi iti panagsublim iti pagtuatuan a balay. Agannat ka kuma. Wen sir, talaga nga aramidek ti amin. Tapno makastir ka iti balay. Tapno maamwak no anya ti adday di unag. Nakasaganan dagiti lakom abalot. Ah, sir. Adda pa insaganak alana tinyog apag-apraus. Parang kayat dati agpamasahe kanyak. Bayat deta na panunot mo. Saan ka nga gimat iti cellphone? Wano anya a klase ti patadam. Tapno saan da ka pagduaduan. Wen sir, di ka matanagang. No anya man ti makitam iti uneg ti balay. Di mo ipadlaw nga agsisiim ka. Wen sir. Impaka mo kon kini Colonel Marabia, dagiti armado a lalaki ang nakitam. No makakalap tayo pa iti nabatad nga ebidensya. Rautan min ti balay. Sigiga kung itrayan dagiti armado a lalaki iti sungadan ti balay. Ay, kitkitaan ka ka. Ay, balit! Tingnan tayo masidag dito. Balit! Ay, uwan boss! Ay, Anya, kalot-loto ka di matlang day tala ako mabalot. 100% boss! Napudot pa eh. Hala, mga ala kayo latan iti kanin niya boss. May kayo ka kadwa! Ada dito yung tilala ko iti balot. Nagbalinin asukit dagiti armado a lalaki. Ay, boss! No kayat yaw. Agpamasahe kayo pe kanya ka. Anya, kabalam tayag masahe. Ay, una, boss! Eksperto ang nagmasay, boss! Oh! Tinapudno na! Iso ti trabaho kiti bigat. No iti matrabi ay, aglako ak iti balot, sir. Sakman kalot yung naam. Ariglado, boss! Nasken nga iti uneg ti balay ti pangilutak iti nasakit a bukot mo, boss. No, di ti ruwar ti pangilutak. Awan mo't laeng sirbina, ah. Maanginan ken malamiisan ti bukot. Kastaya. Wen, boss! Hala, sumurot ka nga rot kanyak iti uneg ti hideout. Ha? Ay, nanay ti balay. Ay, sige, sir. Ibati kong ti nga basket a balot, ah. Amok ti bilang na dayta, sir. Ala itong ti bayad na. Kalpasan ang mailot ni Boss Chip Manigar. May kaliman dayto nga ilutok, ah. Op. Ay, nabanog pa ikitin na kitiramay ka. Natangan-tan. Mayat di pa nagmasahe ba? Baka ginawa kiri ka. Ay, una, sir. Iso nga min ti trabaho. Itanta. Ay, tayta! Inikat di lalaki ti porong ulas, manipot iti lamisaan. Ay, no, mayatan. Sa anak laki di ngagbid daw. Siya po dagi jay. Sa anak ngagpatpadlaw. Ay, no problem mga busing. Ay, ilutan kayo anay. Kumusta ti pa nagpaliw mo iti rabi, Goryo? Sir, awanan ti dwa-dwa. 100% a hotspot tayo jay kadagiti droga. Anya? Uwin, sir. Amangan kit dino at dapay laboratorio ti Shabu ijay, ah. Namin, nagado ti nakita nga epektos iti rabaw ti lamisaan. Agyaman ang iti daytang impormasyon, Goryo. Ala, agin na nakakamatan. Madlawan iti matampi po yan. Sige, sir. Gamno, at dapay kayat mo adamagan kanyak. Awagam laang ti numero ti cellphone ko. Awagan nak lang. Good job, Miguel. Iti kabitan na panawan. Saan laeng akabang ti Anti-Illegal Drugs Task Group tagtignay. Tumulong dagiti military amang parmag kadagiti armament. Dayta ngamin tinapagnunumuan dagiti opisyal may pasari ti kiddaw asurat. Colonel, Iti dayto yung operation. Nasken ti tactical movement tapno ma-burn out dagiti kapusot. As soon as possible time.
matiliw dagiti sindikato iti droga. Yes, sir. Miguel, kasapulak launay ti tulong mo may panggap iti operasyon. Takkel, ti panagtalag ko iti kapailam. Agyaman ang iti dayta pa nagtalat ka, Colonel. Ket kabayatan ti operasyon dagiti otoridad. You have to secure the area. Amangan no adda dagiti sniper iti dayja lugar. Saan nasinsinan ti grupo adong parang tayo. Panag ko na, Colonel. Naimimbag matlaang no rabi iti panagtignay tayo. Tapno masorpresa dagiti kabusor. Dayto ti pampanunutek, Miguel. Nyam, saan lang asyak ti masurot iti daytoy nga operasyon? Tatayo lang ti reinforcement kadagiti kamang ti Anti-Illegal Drugs Task Group. Colonel, Ipakamok adagos dayto iti Departamento ti Anti-Illegal Drugs Task Group. Tapno maplanon ti rumbang ramidan. Awan ti asinuman ang makamoy ti daytoy nga operasyon. Tapno saan na ma-abort ti misyon. Sir, kaano nga iti operasyon dagiti otoridad? confidential ti operasyon, Goryo. Madama pa lang ti panagsarita dagiti opisyal. No kaano ti panagtignay. Kasta ka di, sir? Wen Goryo. Kalpasan ti panagsarita da. Ipakamo ang dagos kanyak ni Colonel Maravilla. Sana bale. Tana burnout mamutin ti ayan dagiti droga. Ah, ay, sir, pasensya ka. Yak maawatan ti burnout. Sika talaga, Goryo. Ti burnout. Ammumon no sa dino ti ayan ti kabusor. Ah, kasta ka day? Wen Goryo. No kas pangarigan ta adda ka iti ranget. Tunggal putukan dagiti kabusor. Umakar ka iti paglamangam. Tapno saan ka a burnout. Iti ababa pa narita. Maamuan dagiti kabusor ti nagtaudan ti kanalbuong ti paltog. Isong amudan ti paglamlamangam. Ah, uy, maawata kon, sir. Nasayat nga rod nung hasta. Saan ka ngagtalinad iti may sa lugar? No adda ka iti ranget, Goryo. Palso nga raw, ti mabuyboyak iti telebisyon, nagrangrangat da. At dapat ang tambli-tambling nga pumaltaw. Pelikula lang day jay, Goryo. Ala, ituloy mo lahat ti agkalap iti impormasyon. Ket ipakamuktukan ka, no kaano ti operasyon. Patsak nga ado pa'y dito'y probinsya ti positive side, nga ayan dagiti kabuso. Balota ka. Saan sa ngayon may jaglaklako iti balota? Kahit ko ba iti agpamasahikan ko na? Saan yun nga orayan di lumalako iti balot ubing? Nagtrabaho kayo kit din. Ado manan tinaaramid asya po iti laboratorio. Sa anak mo lang agbayag dito yung baro hideout. Nagsubliak mo lang iti mansyon. Helicopter kaya? Ito naman pa nga dalimabas ng helikopter ito yung hideout. Nakuda ka. Luwada ba? Dua ay helikopter tinagsaro no alimabas iti tama. Mga ano limabas lang, Bile? Sabay lang ko mataas tang agpaiso. Nalapit alimabas lang. Miguel, exactly 2300 hour past meridian. Agtignayan ti operatiba kontra droga. Nung kastang rod, Colonel, umuna akon iti dayja a lugar. Wen Miguel, ammomon taramid. Idi namin sa narabi, nang ibauna kiti aerial surveillance team. Tapno makita no sa dino ti posible apagtarayan dagiti kabusor iti kanitong aglipas ta. Colonel, Okay. Mapankan iti dayja lugar, Miguel. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kaya kumit ti sumurot iti operasyon. napaggad ti operation, Goryo. Ang mga numay sagmakalaan. Panagkunak, sir, sa anak aman anaw, takadwa ka mat. Amok mo't adinak baybay-am. Ala, at dalatakan ka dayta, Goryo. Umuna tang rodan iti dayja lugar. Sumarunong magtanda iti operat. Uwin, sir,
Amok ti shortcut ngagturong iti positive side. Kuryo ka talaga. Oh, apay nga umisum ka, sir. Ikamot laang tinakatulada. So, positive side. Kung kunakmatan, Ala, urayan tan ngagsaknap ti sipnet. Tamapantan iti dayjay a lugar. Uwan, sir. Makita kong tilawag ti silaw nga agapoy ti palay. Ala, agpatinggatan ditoy. Amangan no adda ka busor iti aglawlaw ket makadlaw da. Uwan, sir. Sigurado asan asurutan dagiti operatiba. Diyos to adalang nga turong iti balay. Manglikaw dalakit di iti aglawlaw ti kakaykaywan. Ang mudang nga ti papananda, sir. Masiguradok deta. Sakbay ti operasyon. Adda aerial surveillance team ang nagwanawan iti lugar. Kasta ka di, sir. Iti saan nga bayag? Dumtengen dagiti operatiba. Ay, sir, anyamat nga taramidin ta. Mangkita ta iti napintas a lugar. Tapno na layang amakita ta dagiti kabusor. No adaglibas kadakwada. Siya kung ti makaamo. Siya nga, sir. Anyamot ti may tulong ka. Apama na makastruck dagiti operatiba iti perimeter fence. Isurom kanyak ti ayan dagiti droga. Sige, sir. Nagkado ti armado ang lalaki ang nakabantay ka dagiti siyabaw. Ngayon, pagtapari ko. Anya dayta? Kasanaw, no ipagarop dagiti operatiba akadwa tayo dagiti kabusar. Kat paltugan da tayo. Nabilin dagiti operatiba. Nga dakadwada para si im iti dayto a lugar. Amudan ter aramidan da. Kasta gayam, sir. No pa kasta. Agan na talaeng. Awan pilpilyan ti bala. Ha. Korya. Anda nagperasakas iti saan uning adaya. Nanggag kumot, sir. Di mo pigsa ang tiagsaw. Naguli makalay. Sir. Di kagkut-kuti. Ang mga no kabusor na ita. Ha. Simbang puwetan dagiti operatiba. Ay, kasta ka di, sir. Tuan Koryo. No night movement. Tapping distance ti aramidanda. Saan na uli magtilugar. Ay, sir. Adda na si puta kasilaw. Yung nagigdip na tlaan. Ti silaw ang nakitan. Kat saan anay batog ti bagida. Ha? No di kat nagaramat da iti atid duga kayo. Tapno maya dayo katakwada ti silaw. Ay, kasano tayo, sir? No kas pangarigan ta da sniper. Ti silaw ti punterihan da. No nakabatog ken ka ti silaw. Sigurado amatay ka. Anya? Tunggal adaw makar kadakwada. Kalbitan na ti maysa. Dahil sumot ti sumublat amag na. Iso na awagan iti tapping distance. Ay, no kasta aga-abay dalahan, sir. Gusto ka? Tapno makalbit na dagos ti kaabay na. Goryo. Sabalin ti pulo iti hangin. Panagkuno. Nakaadayon dagiti operatiba. Sir? Agalerto ka. Iti dayto a sitwasyon. Basit lang akamali. Paltugan ta ka dagiti operatiba. Anya? Agtalinad ka lang iti habay ko. Sigurado asaan ka man ano. Panaganad ti kasapulan. Sir? Saan lang nga may sa lugar tinagnandag iti operatiba. Isong agsipot ka. Agkaradap tang umadayo ditoy. Ay, sus! Kunakot ka. Agpipinal tugdan. Sumurot ka kanya, Goryo. Katingap! Nagadudag iti kabusor. Nabibilag pa'y dagiti armas nga aramatan ka. Granada ti gimloong. Dayjay ti talo. Bakal kadagos. Tapno sa andak a burnout dagiti kabusor. Simbang patmatan dagiti reinforcement. Adamang paltok iti soldado. Ituloy ko na tayo pagmaray. Nakita kong titip leader dagiti anti-illegal drug task group. Pagpatingga akong dito dakala kayo. Adda iti emergency exit blocking position. Makita tayo iwas sa kabusor. Dajay. Sigurado nga iwas dajay. Malas mula ang... Adulat tapay dagiti kabusor iti frontal target area.
Mayat tinagpwesto ang dagiti operatiba. At dadalaan iti perimeter feeds. Kanal buong ti sniping ganday jay. Malas na lain. Nag-burn up ka. Nakapwesto iti nangato akayo. Dayjay man. Nakita tinawag kimantog ka. Panawak pa ilang pwesto ka. Mangkita iti napintas a lugar. Tapon terya at ti sniper. Iyata! Asino ta kita ng raot iti laboratorio? Nagado kayo tita! Iso aparma kanyo ita! Bili! Kartagab daw may titoy. Apay, boss! Rinaot na kiti otoridad ti barong ahay. Adun na kiti napapatay ang kakadwat. Anya? No maparmag na kiti para bantay jay, adun na kiti mapukaw nga epektos. Anya teramidak, boss? Umungam na kiti tao. Tamapan kayo iti dayja lugar. Kartagab! Bili! Baligit operation ni Dirabi, Miguel. Dakkel tinaitulong tayo kadagiti kamang ti anti-illegal drugs task group. Wen, sir. Jak impagarok nga dagayam laboratorio ti droga iti uneg mismo tinalawa balay. Milyones ti balor dagiti droga ana alay kay. Kastamutin anatiliw dagiti dadtuma para bantay. Colonel, Miguel. Adu nga igam ti na-recover iti nakapasamakan ti enkwentro. Ti serial number dagiti igam ket naggapo iti armed forces. no kasta, Colonel. Naiwaras dagiti igam ang naggapo iti gobyerno. Husto ka. Kimapang iti sindikato tayo di Congressman Marasigan. Iso ang naiwaras dagiti tinakaw na nga igam. Colonel, amangan nukukuha ni Don Braulio ti safe house as sinaragmi iti rami. Pagkunaan, Miguel. Gayam ni Don Braulio day di Congressman Marasigan. Iso asaan ako na mas daaw. No apay ana recover dagiti igam iti daydi a safe house. Miguel. Ni Don Braulio lakit iti akin kukwa, Colonel. Awanan ti sa balipay. Kipagpalitan. Awaran ti laboratorio ti sabunit siya. Amigo, adumat na kiti boyot ko tinapapatay. Saan lang nga sika tinapukawan? Talaga nakapoy dagiti buyot ni Sika. Nagado ti buyot ni Sika ng pasig ni Isuda naman el. Anya? Napukaw na namin pinsan ti milyon na dinero ni siya. Sayang. Di ka matanagan, amigo. Nagsublintumot lang tinapukaw kada tayo. Saanan ni siya nagtalag kini Sika, Don Braulio. Kunak no atadapay na pumintas ti negosyo ni datayo. Ngam awan serbi dagiti buyot ni Sika. Agpapada ni da kayo naman nal. Amigo? Uray ni Sika. Nakapoy ni Sika na dumiskarte. Diyak magustuhan ti tenor ti panagsarasaritam, Don Augusto. Magasangan ni Sika, Don Braulio. Pudno ti bagbaga ni siyak na may sani Sika naman nal. Di nagpagpungtutan, Don Augusto. Anya kumano agpungtod ni Sika. Sana maputang ni siyak ni Sika. Basta kaya pa. Impaturong ni Sika, ti paltog ni Sika kini siya. Iputok ni Sika, ti paltog. Sana maputang ni siya. Sana siyang tikarkaritam, Don Augusto. Kasta tinumpang itiman na naokakasikan ka. Pwede! Boss, ano tinapasama? Pinaltugan ni Don Augusto. One Bill. Uray iso ti finansar ko kadagiti illegal a negosyo. Jak sayangan ti biyag na. Awat ti gayam kanyag, numaipanggap iti illegal nga ram. Pagasa, tay baga nakit din na may sakmet amendal.
Iso nga napapatay dagiti buyot ko. Boss, Ha! Iso lang tinang ibaga kanya kiti kasta. Sa anak amandan. Ala, ipaknimon ti bangkay daytoy agang kadayan. naikali tayo ti bangkay ni Don Agosto. Tugan latan ni Don Braulio. Nakamamak ni Don Braulio, pumantaw latan. Bungarod. Sumanaw nga ni Don Agosto. Isa o pinaltugan na dangos. Amo yumot ti ugali ti lakay. Nalakalangag kong pungtot. Pili, saan na matagtagarin ni Don Braulio? Isungawan pa'y lang ti umas asilig kada kayo kani Don Braulio. Tama nga doon kayo ti pagipapasan na. Gapoy tinapasamak iti laboratorio. Mutong klakit nga masidag kirkuana. Ay, kanduyan pa lang. Sakto pa yung makanlawan na. Ket adda pa nagamak ko nga umasidag ko na. Ang runa, ket napudot ti ulo na. Ay, karamit na tayo, Pili. Tsaka mo. Urayan tayo pa iti ibilin na kada tayo. Aguray tayo lang. Pagbantayan itan dagiti soldado ti sigod a hideout tayo. Sigod da ita, iti informante tayo. Sayang dagiti napukaw. Riniw-riw ang kwarta tinagpukaw akas laso. Nagkalap iti informasyon dagiti informante tayo. May panggap iti napasamak nga enkwentro iti hideout. Kat? Pasit lang ti bilang dagiti remote iti hideout boss. Ngam na para mag-amin dagiti kabusar. Kung iti sniper tayo, awan tinaaramidan na. Tamay samot ka dagiti napapatay. Talaga na tayo gayang ti isublat dagiti otoridad na parmakan. Boss, anya nga tatir aramidan dagiti opisyal abay bayadan tayo iti serbisyo na. Tapulos asan tayo anamuan ti irarout dagiti otoridad. Billy, talaga nakapoy ti panagpampanunot mo anya. Aganan na ditan dagiti otoridad. Saan na may waras pa iti sa baling opisyal ti saritan. Boss, Ngam iti kinaado tayo. Patsya ka marigatan dagiti otoridad amang parmag iti grupo. Tana siya ti pagpungpungtutan dagiti awanan pain nga otoridad. Nagsapsapol na iti riribok. Ipaay ko kadakwad. anya ti aramidan tayo boss. Pabatakan nyo ti munisipyo ti Ili. Kaya nagparnuay kayo iti riribok iti daytoy a lugar. Matungpal, Don Braulio. Ti kayat ko, agbutang dagiti tao iti mapasamang a riribok iti aglawlaw kan unag ti Ili. Isardeng tayo pa lang ti operasyon ti droga. Nariribukan tayo pa'y dagiti otoridad. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agpasimple ka lang nga umasilig iti kwerpo ti pulisya. Kalpasan na. Mangkita ka iti pangindiswam iti sling pag-anaglaan iti bumba. Wen Billy, kabalo ka rapitin na ito. Sikat ti pinili, tamok akabalang. Adda kanya ti high explosive dito nito. Kabalan na pabatakan ti kwerpo ti pulisya. Papanawag pengaro dagiti pulis nga da iti sango ti kwerpo ti pulisya, Billy. Iti kasto, saan damadlaw ti panangidisok iti bomba. Sige. Urayam ti sinyas ko. Kalpasan na. Idisom ti bomba iti asidag ti kwerpo ti pulisya. Reglado, Billy. Pimpakan ti dito. Natay lato ti dagiti pulis nga dati kwerpo. Nabwak mo ti dagiti. Turungan diti kotse ni Kanora. Pumanutan iti dito ang lugar, Billy. Abangan na dapat makadlaw ka dato. Talaga mataas na tirami din ta. Laglag. Sakit din ti mandaram kat siyak ti makanawan ni Don Braulio. Awan respeto kanya ka. Sab, lima polis tinatay kaya doa sibilyan tinairaman. Nuasi naman tinangarami diti kastoy.
Nasken nga ikaro na iti pagbaludan ti naramid na. Anya taramidom, sir? Amuak ti kinasya sino tinangaramid iti kastoy. Napabetak ti kwerpo ti pulisya. Kan napapatay dagiti awan basol na pulis. Sir, saan adito iti pangibaga iti napaliw ko? Sumurot ka kanyak, talapatog ti ibaga. Kasjay ti rumpang kadakwana. Ha! Rugrugi pa lang na ito nga aramidan tayo, Billy. Iba kayo lang ti sumarunong aramidin mi, boss. Makamo kayo nga agaramid iti kalukwan iti dayto nga ili. Siya, ti makamo ka na kayo. Boss, napatag ti pakaamok ka na kayo. Anya day ta, Billy. Nasiputan dagiti informante tayo ti ayo yung dagiti buyot ni Mayor Carrion. Anya. Amok ti pag-inuman nga ayo yung dagiti awanan bain, boss. Anya pa lang nga tururayan, Billy. Aramidan yung tirumpang tapno pagpayadag iti nangina day jay a Mayor Carrion. Awan sir pinabaybayadag iti nakalagatan. Sa anak nga ro din ngagbayag, boss. Mangitugutak ka dagiti nasisiglat a buyot. Kumusta? Adda ka dagiti buyot ni Mayor Carrion iti unang ti pag-inuman. Wait, Billy. Nagaduda nga giinom iti beer house. Hala, magsagana kayo. Apa man na rumwar iti beer house dagiti awanan bain. Paltugan tayo adda ko sila. Arreglado, Billy. Riribok ti kayat ama pasamak ni Don Braulio. Isungan mo yung tiaramidan nyo, ha? Gusto man, kayo napanunod ni Don Bruno. Kung may balas tayo, pati pa nakapapatay, dagiti kakadwa tayo, JC ko dahil daw. Kakatalan, nag-iinag. Kinapod na. Nasakit tinakam ka pa. Ha? Oh, apay Billy. Apay nga itala nga mapanunod ko na ito eh. Anya kami dito na panunod mo, Billy. Diyay lumalako iti balot. Ispiyat ti awanan pa rin. Pagkunabot, Billy. Diyos ke. Diyak na ibaga ka ni Don Braulio ti maipanggap iti lumalako iti balot. Hilat-latan na nakastrag iti arubayan ti balot pintor. Oh, Billy. Katagan Parang nyo. dagiti buyot ni Mayor. Tuksan kayo ti kotse. Katpaltugan nyo dagiti buyot ni Mayor. Sir, anya ka dyan? Rani pakter malay. Adayo ti nagtaudan ti kanal po. Pagdaman nga tan taramidon dagiti managdakdakas dito yung ilay. Ha? Nagpartak ti kotse alimabas. O may kaguryo. Mapantay ti nang iparkingak iti motorsikla. Lugan ni Billy J. kotse alimabas. Surutan da. Sir, amangan mo saan ta na magamatan ti kotse. Nanimutan. Amok latan ti naramid dagiti awanan bay. Imposible nga awan napapatay iti nang nagtaran ni pakter malay. Lay, awahanin sir. Saanin ang makita ti kotse nagluganan da. Nakaadayudan. Ada pa'y sa bali agun daway, Koryo. Matsampaan tayong tumat lang da, Billy. Boss, napapatay yung tidatong apuyot ni Mer. Maragsa ka na kay titay tabi. Ang tagda pa'y maragsakan ka iti pakam. Oh. Anya day tabi. May panggap na ito iti lumalakoy. Lukluk na ka, Dipil. Anyat pa kay naigan ti lumalako iti balot iti saritaan ta. Sa pulin mi ti ispya lumalakoy iti balot. Anya? Pangasim, Billy. Di na akong pagpanunutan pa eh. Iso na raw ti baro ahay daw. Gapo iti dayja lumalakoy iti balot. Iti pa'y lang. Agdwa-dwa akong kankwana. Anya? Mas dawak na ron. Tapay na surutan dayja lumalako iti balot ti dalan nga agturong iti hideout. Noar arigan. Narigat asapulan ti hideout. Gusto ti atap mo, Bill. Ispiyalaki ti magbagam alumalako iti balot. Ala, sapulan nyo dayja at tao. Kan patayin nyo at tagos. Kas masarap-sarodan na tilalaki ah. Partakak timak na. Partakan naman. Sa bali tagparparik na kanyak.
Delikado da ito yun sino ti? Pasita nga kamalim. Altugan ka. Anya? May lasin ka. Ispya ka gayam. No saan agapukin ka? Saan kumana raw ti hideout? Iso Di mo gandata nakalpitan ti gatilyo ti paltog mo, Billy. Sino ti... Miguel. What? Si Bibiyagak. Tapno rin buugan kayo ang managdakdakas. Saan asyak ti butbut ngam? Naglimang anakos. Diyak na puntaan. Awanin ti lumalako iti balot. Nakataray ti awanan pa rin. Agsasao ka kaniti pundo, Billy. Wen, boss. Sana ka nagkamali itinakitak itinalawa partikan. Kadwag idin Jaime. Nabatad si bibiyag ni Miguel. Gusto gayang ti damag. Asibibiyag ni Miguel. Idi paltugak kumantis niya. Tilat ang nagparang ni Miguel. Nalawag itan ti amin, Billy. Nalabit a tao ni Miguel ti ibagbagam a lumalako iti balot. Anya? Well, patsaka ni Miguel metlang tinang parmag iti dahi ti Congressman Barasiga. Ken dagiti dumapay a kabusor tayo iti negosyo. Boss. Anya ti pakay naigan ni Miguel kadagiti otoridad. Tapay nga itultulungan na ida. Nalabit nga da padrino ti awaran pay. Apay nga imisem ka, boss. Impakamukla nga si bibiyag ni Miguel. Kasla pa karagsakan pa Billy, dahil tuyan ti uraya kapag tang iti biyag ko. Don Braulio. Ni Miguel ti kasapulak iti negosyo. Anya? Awanan ti umasping pa iti kabailan ng aramitan. No nagtipon ti kabailan miyadwa, sigurado, awan ti makaparmbek kadagabi. Sir, kunapno ka ni Pusana kita yan. Nasiputak ti panang surot kan kaitay ni Billy. Iso asinurot ko matadagos. Ang yaman na punay kan ka, sir. Ang kutiyag ko kan ka. Di mo sawan ti kastagorya. Aging ga si Bibiyagak. Salaknibak dagiti tao kadagiti managdakdakas. Sir, anya nga tataramidag? Nailasin na ko ni Billy. Tunggal ka raw mo. Si putam ti aglawlaw. Ti kabusor. Kalaat dalatang ngataran. Sir, Kasta mo ti aramidag. Numang lipot dagiti kabusor. Liputak matida. No agaramid da iti may kaniwas. Aramidag matirumbang para kadakwada. sir. Tukadak iti kinaimbag ti aramid da atakas. Nona Rosalia, sa dino ti ayan ni Ma'am Altea. Ay, rimuar ka kindi Amalia. Napandanag gatang iti kasapulan tayo dito ipakanan. Anya? Rimuarda ka sa andak akadwa? Ang mga nagpaggadalaang. Napnapanam nga main turaw. Itay pa'y asapsapulan na ka ni Ma'am Altea. Tadwa kayo kumaamapan aggatang iti masapsapul tayo dito eh. Napan ko intulod iti paradaan ti gip ti suki tayo ang balasang. Ano niya? Kursunada ka namin ti balasang anaam iti pakanan, nana. Kunak man no ni Ma'am Altea laeng ti kursonadam a babae turaw. Namdiyak malakdan ti bagik nga agkursunada pa'y iti sabali ang babae, nana. Sayang ti gagat ko. Numay-may sa ipatpatag ako nada. Ay, turo. Nausum ka. Iti napipintas a babae. Mawandakas na. Tabaruak mat, nana. Sa bagay, gusto ka. Musaan ani Ma'am Altea ti makagasap ko iti biyagan. Mangkita ang klangan iti sabali nga ayatak iti agnanayon. Talaga ngamin adya kun makapagtapal. Nagrigat ti sasadat, Nana Rosalia. Nagrigat.
Daging gayta kat awan pa'y tinaikot. Nana Amalia, itay kayo pa'y ato malangkyaw akas lahat dapat padaanan nyo. Althea, Apay ka din, Nana. Nadlaw ko akas ladi kay makain niya. Ada ka di pagparparikutan nyo? awan, balasak ko. Dala, ituloy takit din timang nga agturong iti pakanan. Sige, Nana. Madlaw iti langan ni Nana Amalia. Nga dasipsipotam na iti aglawlaw. Itay gumatgatang kami iti mausar iti pakanan. Nakaululimag. Althea, bumalas yung tan iti kalsada. O, Nana. Kumpat kayo kanya. Sino ka, Baro? Sana si Kati kayat ko ang makasarita. So, di nagpagsaludsudan. Anya? Umay ka, Nana Amalia. Panawan tanda iti alalaki. Saan ka, bastos? Ibatanlak, bastos ka, alalaki! Ibatan ni Althea! Di mo mas masantitakyan na! Tungkol kayat ka kasarita, panawan na. Kayat ko lang mo ti makigayam kan ka. Ibatam ni Althea. Anya ko matibip. Miguel. Ibatam ni Althea ko nakmet. Atay ta. Nanang, umadayo kayo kini Althea ditoy. Miguel. Sika nga ako iso. Nanang, umadayo kayo. Umay kan, Althea. Darasan! Miguel! Oh my God, darasan. Anya tinapasama kan ka, Benji. Sir, Miguel. Sikamat kaya. Hindi ka na ilasing na takos. Nawan tinasayat nga ramidam ditoy. Pumanaw ka lain. Anya? Adaywam ni Althea, no kaya't mo tinasayat. Awan ti sino man amang dangran kan kuana. Awan na pulos. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Althea, Miguel. Althea. Nagirot ti panangarakot mo kanyak. Miguel. Apay apas pasakit ang tiriknag. Tawan tinaglapas sa saan ka nakita. Kunak no natayan tinamnamak ka makita ka may. Althea, Insuro nak ti pusok. Tapnang bali na ka natip ka. Hindi ka pwede pa nagpukaw mo. Tunggal ka nito, masapsapulan ka. Althea. Ukas munti panangarakot mo kanyak. At tuyakon, si Bibiyagak. Miguel, Naglabas titawan na saan ka nagmaymaysa, Althea. anya ti kayat mo asawan. Adak lang iti saan unay nga dayokin ka. Bambantayan ka. Anya, Kita mo na yung bagtilangak. Malagip mo ka di tidongrit a lalaki nga umar-arubayan kan ka. kayat mo asawan. Sika din ang tulong kada kami ang makalibas iti mansyon. Nininong Braulio. Wan, Althea. Siyak nga paysa. Inka gumakti ng limlimo. Tapnawan ti makailasin kanyak. Miguel, Dumod ka. Isalaysay ko tinapasama kanyak. Idi pinaltugan nak ni Congressman Marasigan. Dumod ka, Althea. Nana Amalia, sino di lalaki ang kasarsalita ni Ma'am Althea? Ni Miguel te. Miguel! Toro, di ka mang singa iti panagsarita na kanya, Althea. Pudno gayam asibibiyag ti gayam ko, Nana Amalia. Uwan, Toro.
Si Bibiag ti anak ko. Magagaran ako nga masidag iti ayan na. Baybay ang pailaang idang kaagsarita. Di ka umas asidag kadakwada, Toro. My goodness! Si Bibiag kagayang-gayang! Wen gaya. Mabit na nga. Danunggak man titakyag mo gayam. Ang mga nool-alya ka mat. Anay ko. Nagpigsa ti danog mo, Toro. Ay nasakitan ka. Saan ka nga rod ngal-alya gayam? Ay na, Turo. At dayta ka manan ako na. Agil-il ka manan iti gayam mo. Ay siyempre mat anana. Nabayag ajak nakikita ti gayam ko. Ahon gayam. Aday bagakan ka gayam. Anya day ta, gayem. Gayam. Si kakaditi nang papatay kini Congressman Marasigan. Ah, Si kakadi, ha? no anya ti ada iti isip mo. Ison tinapasamak. Kuna kunkat. Adon tinapapatay ang managdakdakas gayam. Oh, Apa nagsanay kayo, nanan? anak ko. Mabutbuteng iti ar-aramidam. Gusto ko man. Nanan, Isardeng moon. Umadayo tayo laangan iti daytoy a lugar. Tapno mga barwanan tayo. Di mon urayan nga dadakas a mapasamak ken ka. Miguel, agusog ka baro. Ay na, maragsakan kamay. Takalanglang da ka amang mangan. agyamanak, Nana Rosalia. Miguel, awatam, kataramanam ti linutok a putahe. Sapay lang kung mata magustuhan. Sigurado ang magustuhan ti gayam ko day talinutom asidaan, Ma'am Althea. Special ang putahe ko naman. Agyamanak, Althea. No kahit mo pa iti ina po yawatan ka. Saklatan ti makam mo. Mga alak tulat ta iti kanan. Gayam, bagbagay mo lang unay ti atidog abok mo. Kastamad kan ti barbas mo. Toro. Aging ga si Bibiag pa'y dagiti kabusor ko. Agtalinada kastoy tilangat. Si kagayam tilimad ang kabusor ta. Adon tinapapatay ang kriminal iti dayto ang probinsya. Panag ko na, gayam. Gusto lang, ninanamalya. Toro. Anya nga tano isardeng muntan aramidam. Mga barwanan, kan agawid tayon ijay lugar tayo, gayam. Saan tayo nalpas ti amin? Ado pa'y turumbang aramidan. Gayam, Si Bibiag pa'y lang ni Don Braulio. Noon ay pabalod kong day lakay. Mabalin nga isardeng konter aramidan. gayam. Italang may bagakan katikas mo. Anya day ka? Likli ka mo nday di adon, Braulio. Baybay amon adagiti otoridad timang kemag kan kuana. Ano niya? Saan arumbang ngagsabat ti dalan nyo kini Don Braulio, gayam. Apa yan ay bagam ti kasta? Basta, likli ka mo nday di adon. Di mong ikaskaso. Sana mabalin, Toro. Narugya akong dahito yung aramidan. Ni Don Braulio ti Pangulo dagiti sindikato. Isu anas ken lang ang mapalodan. Gayam, ang mga nagbabawi kanto iti udi na. Ituloy mo, tiaramidam. Agpada kayo kininanan, Toro. Di kay mawatan. No niya ti kaya tiyong ay baga kanyak. Apa aliklikak day dyan, Don Braulio? Miguel, napatag ka kanya agayam ko. Iso ajak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Jak kayat gayam. Nana, sa dino ti ayan ni Miguel. Itay pa'y arimwar. Kadwana ni Turo. Anya, Kunak man no nagpakadakan kan Miguel. Balasak ko. saan nan? Sana bale. Agsublimot laang ti anak ko dito balay ni Marcelina.
Anda ko mapangawi sa kinkwan. Ngam orayik laangan iti pakanan. Barang umay ijay. Nalabit akasta, Althea. Nadakamat na ngamin kanyak nga umay ijay ito madamdama. Ijayan ti pangurayam kankwana. Itamampayasan ka rememoir dito'y safe house bench. Apay ka. Angkel, nadakamat mo di kanya. Pinaganti ka busar mo. Di ka di ibagpagam Miguel. Kat iso din ang papatay iti day di Congressman Marasigan. Owen, saan ka di anay baga kung day taken ka, Ben? Kaya't kulangapan ka ng kan. Awan duwado ni ex-Marine Miguel Arturo Tolentino ti Kabusoryo. Amok laonay ti Kabusoryo, angkel. Uray pa'y sigod a general day di Congressman Marasigan. Patsak nga wan ti bael na kini Miguel. Nasiglap na dya tao. Idadak pa iti serbisyo. Nagbalin a platoon commander ko ni Miguel. Benji. At daan iti may sa desisyon. Kan nalintag tiramid na. Tinapod no na. Nagkita kami iti sentro ti Ili. Kala at latan niya masidag kanyak. Idi sinurot ko ti babaya krosonada. Benji, nabayagan akayat ko patayan da jay at tao. Adun ti pinatay na abuyat ko. Anya? Matulungan na ka di iti parikot ko. Ikang kaya tidak kalagatan basta mapapatay mo da jay at tao. Apaya nagsinay ka iyo. Di mo ka di kabalan ti kayat ko ang mapasamak. Mangibaon ka lang iti buyot mo amang likidar ken kuana, angkan. Ngam, siguraduhin nyo lang na nasiglat ti baon nyo abuyot yo. Tamang anong mapaay lang. Benji. Saan asinsinan lang ti kabailan da nga ramidan? Ni Miguel ti may sakadagiti kasiglatanan anam amok a soldado. Idadda kami pa iti serbisyo. Doblyak ti bayad ko kan ka. Apay, itulok mo ka di analalaing dayjay iti rangat ngam iti seka. Uwan, aklonag, angkal. Naturudag ngagpaiso. Ngam, nakurang ti kabailak. Lumaidilig kan kuana. Natunab iti adon arangat ni Miguel. Uray agmay may salang dayjay iti battlefield. Kabailan na aparmagan, dagiti kabusot. Apay kita anak madlatan. Toro. Sigarilyo. Maragragsa ka ngamin gayam. Napukaw ka namin pinsan ti dagansan iti barukong ko. Gapo iti pan nakakitak manan kan ka. Toro. Manipod iti nagtakdaran ta. Adda malagip ko pasamak gayam. Anyamat dahi ta pasamak. Iti pan nagnak amapan gumatang iti balot. Kalaat nga ta nagpipinaltog iti plaza. Iti saan ang nagbayag? Imtang-matang dagiti pulis. Kunak nga rod ng gubatan. Toro. Nakita iti grupo dahi di Congressman Marasigan. Isungad na napasamak arangat iti nagbatan. Kunakun kat. Amang gayam. Iti may sangal daw. Nadakamat na kanina na Amalia asi bibiyag ko. Anya? Nagpampanunutak. At kinabigatan na. Simurutak kinina na Amalia. Tagsarak kayo. Napaayak lang ang makakita kan ka. Toro. Sa balit isimkan iti isip ko. Amangan ko nak no saan apod no tibagbagan ni Nana Amalia asi bibiyag ka. Malagip ko dahi ta pagteng. Agkita kami kumakininana. Ngam anda na patag ngayon naramid ko iti lugar da tatakatalin. Huh? Nagnagadak iti balay tila kay anak kautangak iti biyag ko. No saan nagapukin ko na? Natayak ko man. Anya? Utang ko tibiyag ko kinitata katalino. Nakita na kiti karayan. Kat intaray nak adagos iti pagagasan. Basta gayam. Uwantoro. Kalpasan ti pa nagpapigsak. Limod ang nagkita kami kini Colonel Maravilla.
Nagsaritaan mi ti pananganop ko kadagiti managdakdakes. Gayam, Toro, sa anak ngay madayo kada kayo. At dahil langit aglawlaw yun. Malagip mo kaditi dongrit alalaki. Ngay nasitgam ti parking lot ti sigod a restaurant ni Altea. Uwan, malagip ko dayta. Nagsubli ak nga rod iti restaurant tapno mga laak iti makan. Ngam kalata pi manawak iti day di aguntaway. Una kun kat asi ka jay tungrit alalaki ang nakita. Sa anak ang nagbidot iti panangit pagarup. Nakita na kon. Ngam sa anak ang nagpadlaw. Tapno sana madadal ti plano ng aramidan. Pilibak kan ka gayam. Talaga nasirib ka. Isong ita. Lepas konti laban. Ano pag dayja Don Braulio? Tapno sumartengan ti pamapatay. Kan panagwaras ti droga iti daytoy a probinsya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mayor, aglayon tayo ka din i Safe House. Wanderya, kaya't kong tiyagin na. Ato, tiyaramnita kay Jalpisina. Isungay parpartak mo ti panagmaneho. Wan Mayor, Malagip ko tinaibagal ni Benji. Natured di ko na kung dayjay akanakak. Ngam, at dapay gayang pagbut-but nga na. Anya nga to ti bilag at dakan ni Miguel. Tamis mo na ani Benji at ti prong kat kaputag na dayjay at tao. Jaglaim pa ka mo. Mayor, kalata nagbalangan ti kotse. Sino to tinaglugan iti kotse? Ha? Mayor, grupo ni Billy. Aniya, Anya ti aramidan ta, Mayor. Nakapaturungan dagiti paltog da kada tayo. Ponyeta. Billy? Sa dino ti ayan, dahil ti Mayor kayon. At dahil ti daan na hideout, boss. Bambantayan dagiti kakadwa tayo. Baligi ti panangkamagyo kan kuana. Iso magagaran ako na makakita kan kuana. Saan kami ang nagliway anang surot kin ko na, boss? Sinurot mi ti kotse na, aging nga iti National Highway. Pinaltugan mi matan ti driver na. Kasta. Ala. Mapantan iti daan ahay. Ton Braulio, anya ka di tinapateg at agsaritan. Apay at pinayaban na ka na hindi buyot mo, dito ay lang na. Mayor. Nagmayat alang abang ti prasko nga angin. Ngagamoy ti tao. Saan ka di? Ton Braulio, Kumita ka iti tangata. Nagmayat aboy-boyaan ti palagampayag dagiti bilin. Ang sayang lang ti kinangayad ti lubong. Umaysakan anarambiis abangkay. Ton Braulio, di mo ipaturong kanya ti igam mo. Di nakpatayin. Agkita kayon kan ni Satanas. Dahil sa tinumpanggan ka, Mayor Carrion. Billy! Boss! Umasidag ka dito. Boss, Sumipngatan. Katipan lang yung tibangkay na iti mismo asango ti munisipyo. Matungpal, Don Braulio.
kayo niyo ano na doon. Jesus, kaya hindi dapat ang suki na kayo. Yung balandalatang tibang kay ni Mayor Karim iti sangot ti munisipyo. Oh, Sino ang dati ng pagkakaitin ko na? Ano, saan pa nalpas na investigasyon? Madayo kayo ba ako? Tapos ko naman mong dito ni Sir Miguel. Pwede di police life. Sige na. Pumanaw ako iti dito lugar. Sir, no sana sikat ng papatay kini Mayor Karim? Sino nga tati suspect? Goryo, ado ti kabusor dagiti sindikato. Iso adi tayo maitudo, no asino tinang patay kan kuana. Sigun pa itinangag ko iti polis nga gim-imbestiga. Imbalang dalatan iti sangot ti munisipyo ti bangkay na. Kat nalapit a pinaltugan da iti sa bali a lugar, sir. Ituloy mo lang tati agkalap iti impormasyon. No sa dino pa iti ayan dagiti bodega ti droga dito'y probinsya. Wen sir, di ka madanagan. No, adamanan makalap ka, iba ka kadaguskin ka. Agyaman no kasta, Goryo. Sir, ino ta na maparparmat dagiti leader ti sindikato. Juan Goryo, kinapudno na. May summit ni Mayor Carion nga ano pa. Naunaan daklaang dagiti kabusor na. Sir, Dakal ti basol kanyak ni Mayor Carion. Gapokin ko na. Natay ti may saan na patag itibiyag ko. Miguel, Nas ka na mamanda ito ni Tatakabo. Itamat lang. Ipakamukin ko na tinapasamak kini Mayor Carion. Banglahan ko na tikas jay, Miguel. Talaga nasakit tinakam ko kan kuana. Patsak adag iti matlaan kakadwa na iti sindikato tinang patay kan kuana. Tatakabo. Nagpatinkan ti kinadakis tayo jay nga awan ng bayin. Malagi po ti anak ko, Miguel. Tata, Nagbaymay sa akon. Nakapsutak mutan. Nudad tuma. Sa bali pa yan ti mapampanunod ko. Tatakabo. Di kay ko magpanunot iti sa bali. Ado ti mga patpatagkan ka. Kung kunak pa yan iti bagay. Ngalaan nakmatan niya hapon, Diyos. Kaslawan mo't lang ti sir-sir pinag iti ar-aramitan. Tawaanan ni Nena nga anak ko. Tata, Mamumat, adwa kami lang nga bibiyag dito'y away. Tinatayan, nabati agag may maysa. At nagbaliw mo't na namimpinsan ti ape. Tatakabo. Diyak pa yan may subo na imbagtikan ka nagmay maysa hakman. Iso ano na tuma. Sa anak ko na mga maturog ang lantahan. Aniya? At damot nagiti kakabagyak iti sinto tinilay. Mabainak mo't nga umasidag ka nakwada. Sa maysa, at da dito'y haway ti pagtiyaga. At da dito'y dagiti sa lingwang. Di kay madanagan, tata. Kanayon masarong karang kayo dito'y kalabaw. Agyaman nakabaro. Manipod na itabon ti bangkay ni Nena. Si kanakanayon ti padpadaan nakasumangpet dito'y kalabaw ko. Tata, Tunggal agtaol nagiti asok. Ti umo na asom kan iti isip ko. Kat sika ti dumtang. Maragragsa ka na kung nakita ka ang barok. tatakabo. Kaslanak ka magtan. Kasilpon ti biyag ko ti mangpadaan kan ka nga umay ni ti balay. Nairwa man ti rigna ka manguray kan ka barok. Toro, alas 3 iti parpangod tinamo a panagtaraok dagiti kawitan. Ngam saan pa ilaang anagawid ni Miguel? Uwan nga rod na. Urayan niya ti aramidak a panang bagbagakan kwa na. Awan latta ti panagbaliw na. Natangken ti ulo ni Miguel. Maturog kayo kit din, nana. Napuyatan kayon amang uray kinigayam, Miguel. Diyak amo no anya aklase ti pamagpag at ti aramidak. Tapno sumardengan ti anak ko iti aramidan na. Nana Amalia, adda pagbutbut nga aramidan ni kayam, Miguel. Anya dayta.
ti panagsanguda kini Don Braulio nga amana. Anya? Asino tinakaamuam nga ama ni Miguel ni Don Braulio? Nana Amalia, naibaga amin kanyak ni Nana Marcelina. Di may papan kini Miguel kan Don Braulio. Oh. Wentoro. Pudno ti imbagakan ka ni Marcelina. Putot ni Don Braulio ni Miguel. Nana, Isu nga ramidak ti amin. Tapno makaadayo tanon iti daytoy alukaan. Tapno awan tidak ka sa mapasamak iti nagbaetanda nga agama. Nana, uray anya pa'y aramidin tayo apa ng iliklik. Naladawin ti amin. Madaman nga ano ko ni Miguel ni Don Braulio. Diyos ko. Inulit ko nga imbagakan ko na tinaibagayo iti namin San Arabi. Di pa nang liklik na kini Don Braulio. Toro. Jack nagayatan ti inaramid kanyak ni Don Braulio. Hanggang saan ama ilibak nga iso ti ama ni Miguel. Nana, No kasano ti kinadakas ti ama na. Kasungani mo ti ugali ni Miguel. Nasingpat kan managtulong ti anak ko. Nana Amalia, Jack namnamahan na ito iya mapasamak iti biyak ni agina. Impanaw ko idisikog ko ni Miguel. Ngam saan lata amaliklikan ti pasamak. Nana, Tumtang lata ti panawan. Nga agkita dagiti agama. kasanungatan, Nana. Amangan numapatay ni Miguel ni Don Braulio. Oh, oray kas jay ti kinadakas ni Don Braulio. Isulat ta ti ama ni Miguel. Amalia, saan ka na sumurot iti pakanan? Madlaw iti matam anapuyatan ka anang ururay kin ni Miguel. Awan ti aramidak dito'y balay. Tumulong aklatan iti pakanan, Rosalia. Imunan ni Marcelina anapan ijay. Isu asumurot tayo matan. Amalia, Amumet, ajak kaya ti awan aramidan na. ang madlaw kadagiti matam. Kayatan ti agkidam. Ay, ni maturaw. Maturog pa'y laang. Ay nakababain pa'y kitan kin ni Ma'am Altea. Taimunan ijay pakanan. Rosalia, Ay na Amalia, takamilatan ti makaamu ijay pakanan. Urayom laangan ni Miguel dito'y balay. Rosalia. Mala, ingkaki di maturugan. Adu ka may ngagtitinulong ijay pakanan. Agi na nakakitday. Nilakit di Miguel tinang papatay kinangkan. Malagip ko dagitin pagpagakanyak nangkan. Makonsensya ajak maipalas tinaram daging ko na. Dayjay Miguel. At takatuanak anak niya. Masid ang katapada. Nakasokibot ti palutog ko itilikutan ti pantapunan. No sa palit titignan ni Miguel. Una ako. Amok ti kapagalanday tangaramitan. Isong kanan nataklaan. Asid ang akong katapada. Benji, Diyos ka. Nasiputan ang kagata ko sa masilig katapada. Miguel, apay Benji. Anya ti masapol mo? si kakaditi ng papatay iti ulit agkamayon. Pagsalsaludsudan ka, Benji. Iswa di naksumbatan iti saludsud matlaeng. Anya, Apay ngayon masidag ka kata kami. kaya't ko nga ibalas ti pang nakatay iti ulit agkamayon. Sungbatak matin ti saludsud mo. Nagbidot ka iti panang ipapan. Sana siyak tinang patay kini Mayor Carrion. Anya, Nalawag tinangig mo, Benji.
Saan adat ti agkabusor? Iso apumanaw kan. Nadakamat ti ulit ko ti panggap na parang papatay ka. Kat pinatay mo dagiti puyot na. Managdakdakas ni Mayor Karyon. Iso arumbang lang kan kwa nati kasjay. Pinatay na ti babayan na patagkanyak. Ano? Ti tao nga agar aramid iti dakas. Nang runano at napakainaigan na kadagiti sindikato iti droga. Kabusor ko. Anya? Benji. May sa kadagiti leader ti sindikato ni Mayor Karyon. Nalabit atin ang patay kan kwa na. Kat dagiti matlang kakadwa na iti grupo. Anya? Ulitak nga ibaga, Benji. Saan adat ati agkabuso? Iso apumanaw kan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gayam, saan ang anak tintino kita niyo? Nakatakdaraklatan ang dumdumag iti saritaan niyo. Gusto lang tinaramid mo. Among gayam, ado ti maad-adal ko kan kaadiskarte. Kas kumayta, ipagaruplakit din ni Benji aping manaw, wano nakaadayutan. Ngam di na lang mo, sipsiputan tapay lang tigaro na. Wantoro. Kitaan ni Benji. Nakatakdarlatan iti abay ti kutsena. May sa titurong ti matang na. Anya nga tati pampanunutan na gayam. Pampanunutan na. No kasano maibalas na tinapasamak kini Mayor Karyon. Anya? Amok tilikaw ti bito kadagiti managdakdakas. Saan da basta maklon ti pan nakapapatay dagiti kakadwada. Nang runa. Kat may sa kadagiti leader ti sindikato ni Mayor Karyon. Gayam, imanawan ni Benji. Baybayam lang. Jack ibilang akabusor ni Benji. Gayam, masaludsod ko lang. Tiyan niya. Sino ni Benji? Apay nga amom launay. May sa soldado ni Benji. Sigud a soldado. May sa kadagiti parikot mi iti departamento. Anya? Naging lalaing. Kat sana sumursurot iti command ken kuana. Ha? Ti kayat na. Pagbutbut nga dagiti kakadwa na iti infantry batalyon. Nangato ti purwana a soldado. Kasta gayam. Aging ka napaltugan na ti may sa kadagiti kadwami iti battlefield. Na court martial ket naibalod. Anya? Manipo di din. Jakon amo tinapasamakin ko na. Jak matin pagarop. Akabagyan nagayam ni Mayor Karyon. Among gayam. Numabalin. Ini kayat nga umasidag ni Benji kini Ma'am Altea. Amo kon dayta. Tasip-siputak amin agaraw na. Anya? Kasano ti pan nakamom gayam? Di ka nagdamag, Toro. Sip-siputak mo masidag ni Benji kini Altea. Talaga abiliba kun kan ka gayam. Talaga nga amom tar aramidam. Ala. Urayan ta ni Goryo dito'y sentro tili. Napateg ti pagsaritaan. Nailanadan iti pagiwarnak ni Mayor Karyon. Nagdinamagan ti pan nakatay na. Ayok tayo jaya, Mayor. Tayo jay tirumbang kan kwa na. Di matay. Boss, kunak no kasari tayo lang ni Mayor Karyon. Tinaltugan niyo matan. Isungarod ako nakada kayo. Ngay datan yu iti sangwanak. Tas siyakon yung makaamo kan kwa na. Panagkunak, boss. Naibusan dagiti kalaban tayo ti negosyo. Iti daytoy a probinsya. Kundo day tapili. Tiudi na. Siyakmat lang tinabati kadagiti leader ti sindikat. Katita. Kasapulang ti ato amboyo. Bil. Sana parikot dayta, boss. Ado dagiti maala tayo. Kat?
Sa dinungarot ti pangalam ka dagiti agpalinabuyot tayo. Iti pagbaludan, Don Braulio. Anya? Nakasaganan ti grupo mi iti panaglibas dagiti balod iti provincial akad ni Jaime. Mayat day ta na panunod, Bill. Magagaranin ni Jaime ang makalibas, boss. Sige. Nabayad ako ni Warden. May panggap ka dagiti may pastra ka droga iti pagbalutan. Nayunak pa iti bayad ko kenkwana. Basta makalibas dagiti agbalin. Abuyot tayo. Agawit ang toro. Amang ano agur-uray ni nanang kadata. Kung gayam, amo matan ni nanang mo. Kanayon nga dandanang. Asidagtan iti nang iparkingan iti motorsiklo. Baka matak iti balat yawanan bayin at rider. Gayam, nakaada yung tikot siya ni Benjit. Darasam toro. Parang makamatan tapay ti kotse na. Diakon makita pa iti kotse dayja at rider. Talagang awan tinasaya at nga aramid na. Gayam, yaklaing pagarap nga aramidan ni Benjit kasyay. Nagmayat matipan nakisarita na itay. Dahil ti ibagbagak toro. Saan ka nagtalag iti kabusor? Iti anyaman nga oras. Agaramid iti dakas. Imbaglakit din gayam. Tanasiputam ti panang paltog na kadata. Ano saan? Natayak ko man. Aging ga siya ti katwam. Saan ka aman ano, toro? Malas. Malas na talaga. Diyak napuntaan dahil diyang awan ng pain. Diyak napuntaan! Wah! Paditirik iti pa nagmintis ko ng paltog kadakwada. Uray jay lakin la kumati napuntaan. Sa nabali. Subukag ti kabaglak amang parmag kinimigan. No kas pangarigan tas siyak ti makaparmag kin kwa na. Siya kon ti kasiglatan. Agsagana kayo kakadwa. Iti saan nga agbayag? Rumwad dagiti naglibas iti pagbaludan iti kakaykaywan. Iti pagluganan da katifan. Isagana yon. Naskan ti panagalerto tayo. Dakkel ti impayad ni Don Braulio ko ni Warden. Tapno makalibas dagiti balod. Makitak man ni Jaime, Bele. Dahil yung kimutanda dyan iti sugal. Basta makalibas na nasayat ni Jaime. Makita pa si Bibiyag. Tokmol. No saan nga ganan nan? Malas na laeng. Sana basta-basta ti aglibas iti pagbalod. Sabagay Rumwar dagiti naglibas iti pagbaludan iti daytoy apasat ti kalsada. Bele, at rin mo manipot iti kakaykaywan. Sagana kayo. Kakadwa tayo dagita. Makitak ba't langan ni Jaime? Nagturong dan ditoy! Sige, sabtan nyo na! Baligi ti panaglibasyo. Takkan matagatat ti inruwar ko tapno mabayadan ti opisyal iti pagbaludan. Ti kayat ko. Sana masayang tigatad nga imbayad ko ken ni Warden. Isuaramidan nyo ti kayat ko. Kasayan nga rod no kasta. Mabali na may kat iti serbisyo day jay a Warden. Kapo iti panaglibasyo. Ngam uray maikat iti serbisyo. Ang maaramat na matikwarta ngayon dahil ko kenkwana. Ha? Saan na ni Warden di pagsaritaan tayo? Nanalpasan ti transaksyon ko kenkwana. Makamumatan iti biyag na. Ubing! Ibaga ni Billy kada kayo ti rumpang nga rapidan nyo. Agin na kayo pa'y. No kaya ti uminom iti harak, nawaya kayo nga agraragsak dito mansyon. Nagyarang kami! Nadang magmuka din ti panaglibas dagiti balod iti provincial jail. Wentoro. Dakal ti nagkurangan ti management ti pagbaludan. Iso ang nakalibas dagiti balod. Ngam no panunutan anay bag kayang saan abasta-basta ang makalibas da iti pagbaludan. Husto ka.
Ngam no talagang ikagumaan dagiti balod ti aglibas, maramid da. Kasta ka di? Wentoro, saan lang nga iti provincial jail ti pakapaspasamakan ti panaglibas dagiti balod? Isong aging gaitapan naman. Ado pa lang kadagiti naglibas ti at large. Sana sarsardingan dagiti otoridad nga ano pen. Kayam, ang mga no adamat nang ilibas kadagiti balon. Agdalan pa iti naunag nga investigasyon dagiti otoridad. No apay ang nagbaybay a dagiti jail guards. Kang runan, may imbestigaran ni Warden. Sigurado ang maikat iti serbisyo ti Warden. Kayam, Depende da iti resulta ti investigasyon. No mapanagnakan nga da negligence ni Warden, sigurado ang maikat iti serbisyo. agraira manan dagiti managtakdakas iti probinsya. Agwaras da manan. Pustakan, my friend. Talaga, kailiw ka. Oy, Jaime, amumot siguro tinapasama ka dagiti kakadwa tayo di baro hideout. Ado tinapapatay ka dakwada. Idi rin out dagiti kamong ti anti-illegal drugs task group. Kasunod, dagiti siya buhay jay. Sayang lang. Antay ta ka manin ako na. Natural nga alaan amin dagiti otoridad dagiti siya bo. Tanatiliw dakat nga rod. Kapay nga men, natay dagiti kakadwa tayo iti hideout, pile. Siyempre, 5 banda ka dagiti otoridad. Iso na tayo da. Kapay nga men, nalima banda. Gaputa rin out dagiti otoridad ti laboratory. Aya. Kapay nga agsipat ka, pile. Tiyan mo mga ta. Jack madlaw aluklukon na. Diyos kay. Saan ka mataluklukuan, pile? Nagdamdamag aglang. Apay nga nga agdamag-damag ka, ha? Ang kapunta kayat ko amamuhan. Tuwan niya tinapasama kasi pero hideout. Apay nga nakayat mo amaamuan tinapasamak. Laglag. Awan pa'y ganas, makisarsarita man kin kapilay. Ulit-ulitin lang, nagiti bagbagak. Just ki ahim. Masurun mo't lagayan. Kaputa insublik lakan kuha na dagiti salatsud na. Isupa enter daganas ng agpungtot. Tugkarang pa'y lang aging ka itati awanan pa. Imadumanan dagiti buyot tayo, Billy. At andamanan na pumigsa ti grupo tayo. Kontra ka dagiti manglaped kada tayo. Boss, total, ada dito yun ni Jaime. Maramat tayo ti kinasiglat na nga agkarnap. Kan ag-hold up iti bangko. Undo na ita. May saldang pailang ti panaglako tayo iti droga. Anayingit pailang dagiti otoridad kontra droga. Uwan, boss. Sarkan tayo dagiti na dumapay a probinsya tapno agkarnap kan ag-hold up iti bangko. Nabibilang nga armas ti aramatan tayo. Tanugas pangarigan tadda mapasamak a bulilyaso. Saan kayo abas na maparmag? Lumaban kayo. Uwan, boss. Riribukan tayo ti pagilyan. Agwaras ti grupo tayo. Iti na duma-duma nga ili. Tapno makapagtignay tayo na impag. Areglado, boss. Saan matamay may sa lugar ti pangipaknyan nyo kadagiti lugan ang makarnap nyo? Nawatang ka di kayat ko asawan, Billy. Nawatak, Don Braulio. Good. Ala, Billy naman na imbag ni Jaime. Tapno awan ti mapasamak abo ni Yaso. Anya ba dagiti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.